Wow! Come on, Matt! Dad! No! Dad! Stop! Ista fe. No, sa'n gallu neud! Popeth yn alfantol. Shush, Lloyd, i ni. O, mae slaffi di torri bod... Cadi di mynd. Colo, siop yn y hanner! Dad, stop! Reit de. Reit Chi'n te. barod am her arall? Barod. Odyn? Y ffeinel fawr. Woo! Yn yr her yma, fydd chi dringo lan y grisiau yna i'r lefel gynta, ac yna fydd yna pos i chi ateb. Ie. Hos. Ac yna, fydd chi'n neidio off y platfform. Os chi'n ateb y pos yn gywir, fydd yna pos arall yn aros amdano chi. Os chi'n ateb hwnna'n gywir, fydd angen chi'n mynd eto cyn i chi ateb yn gywir i symud ymlaen. Alright? Y gyflyma i ateb tair pos a neidio off, y gyflyma fydd yn ennill. Pa wedi all? Deall. Ond, Ac o'n i os chi ddim yn meddwl, bydd y rownd derfynol heb dwist. O, gwrs bod fe. Na, felly, dyn ni ddim am ddwblu'r pwyntiau, ond ei treblu. Ie, cad. Mae popeth yn afantol, Cadi, mae yna siawns dy ti. Os ddim siawns dy ti, bydd yna Lloyd. Ond mae bendan siawns dy fi fyd. Ewn ni amdani? Come on! 1, 2! Stwns! Come on, off a ni! Rhaid e, fi sy'n gynta. Pan barod. 3, 2, 1! Off a ni! Rhaid, beth yw 4 wedi ei sgwario? O. Rwysia, Jed, ras yw e. 12, 16. 16. Paid, Jed, paid! Oh! Fe fel James Bond. O, na di, Jed, gyda ni. Lle mae fe'n dod mas o'r... Ffordd ma! O, amser yn erbyn ti, boi. Amser yn erbyn si. Oce, fi nôl. Ges hwnna'n gywir. Yr un nesaf nawr. Beth o'r? Pwmpen plus pwmpen. Beth yw gwerth y banana? Right. 20. Wow! Drycha nawr, drycha siop o'r isal mae hwnna'n mynd. Mae'n diflannu. Jed, ti fel James Bond Cymraeg. Nath o jyst mynd Cadi, ti'n stuffed, mathemateg. Hey, excuse me. Right. Well fi gael yn y gywir achos a'i dod nôl am fan hyn. Byd i blino. Right, y pos o a ola. Ym Mharif, mae'r car wedi parcio. Mae'n dipyn o naid o'r llawr gwylod i'r llawr top. Fi'n edrych ydyw e? ymlaen. Mae'n deall. Unrhyw help? Na, Jed, yn cymryd i amser ar y bit yma, ydyw e? Chwech. Amser yn tician, Jedi, Jedi, dŵdŵ. 1, 2, 3, 4, 5. Sa'n gwybod? O, helo! Sa'n gwybod? Rwy'n atro dydd. 6. O, sa'n gwybod. Milandig? O, 89, 87. O, it's scary! Go on, Jed. Ww, di argnyn. Oh! Fi mae'n ysgoc yn stopio. Mae amser fi'n dechrau. Mewn, 3, 2, 1, go! Wedi sgwario. Doi. Cwyd? Siwt oedd hwnna fo? Oedd o lot o bethau maths sy'n ei drifau. Na. Dau! O! Pedwar wedi sgwario i gwrs perra allan sy'n perra. 16! O, dam! Doi! Pa mor sy'n o? Oedd na'n sydyn? Bach rhy sydyn os ti'n gofyn i fi. Nath e cymryd hir un. Dych yn ymwneud stryglo dod lawr. Go, Lloydi! Go, Lloydi! Go, Lloydi! Reit. Mae'n oce. Fi jyst yn hapus wedi enll yr her ddetha.
So hwnna plus hwnna yw 60. 20. 20. 20. Cymryd amser di, Lloyd. Watcha di, mae fe'n anodd yr un yma. Yw e? Cadi, mae fe. Un 16. Fi'n meddwl mae'n stryglo. Gwahaniaeth rhwng 6 a 68 yw 62. So di... Lle mor rhwystredig byddai'n ffili meddwl a byddai'n cael tantrum. Watcha di nawr. Rhaid. Sy'n yn tico, te. Nes i weid o'n yn anodd. Mae digon gwahaniaeth yn pob un. Mae'n... Rhagoes. Mas Alan. Gael clyw. Na, ddim eto. Falle fi'n gorau cymlethi bethau. Fi'n ofan nawr. O! Fi'n meddwl mae'n agos nawr, achos mae'n cymryd mor hir. Ie. O, Lloyd, give in. Mae hwn yn gyffroes iawn i wylio. O, ti'n fi? Wedi un peth, fi'n bod. 86. O! O, waw! 87, wrth gwrs. O, mae'n scary na fe. Ni'n goffer eto. Stop your clock. Amser fi yn dechrau mewn 3, 2, 1! O, yn barod! Beth yw 4 wedi ei sgwario? So fi'n geso mai square root o 4 yw 16. Cywir? Yes! O, mae off. O, mae off. O'n i'n meddwl, Cadi ddim yn dda maths. 4 sgwyd, o'n i fel 2. Nice cards. Alright, there's un hwnna. Alright, yeah, sure. Chill o mas. Reit. Dyma ni. Cymryd amser i fan hyn. O, Cadi. 20. Come on, Cad. 20! Iawn, Cad. Cad, yn erbyn y cloc i ti, mind? Go on, Cadi. Dwi'n meddwl mae hi'n gyflym arna ni ar y pwynt yma. O, ie. O ran ateb y cwestiwn yna. Ond dyma'r un anodd, dyma'r un anodd. Dyma'r un anodd. Pan mor hyn i gyda maths? OK. Ym mha rhif mae'r car wedi parcio? Mae'n cymryd amser hi ar y funud. Hey, come on, Cad. Hwn yn sa'n deall e o gwbl. Na fi. 90 yw instinct fi. Ond, o, hang on. O, mae'n edrych arno fe. O, na, mae'n actually edrych arno fe ar y ochr. Na, na, na! 89, 88, 87. Na! Mae'n really ysgan, O, guys. diolch. O, Cadi! Fi'n heitio Cadi! sa'n gallu neud e. O, Na, mae'n really, really scared. Stop. Cad, mae'n brifo! Cadi. Mae'n Oh brifo! my God, sa'n gallu neud e. Cadi, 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 Come on, Cad! Come on, Cad! Reit te, mae'r her ola wedi gorffen. Da iawn pawb, siwr ath e. Cadi ges i bach o... Wobl ar y top. Ie, wobl. O'n i'n iawn Mwy na dar- bach o wobl. O'n i'n iawn da'r posau, ond nath yr ofan dod drosto fi ar y top. Do, ti'n rili dda yn neud y pose. Diolch. O'n i'n gwael yn neud e. O'n i'n gwael. So gawn ni weld sy'n ma hwnna'n effeithio'r sgôr, Ie, ia? gawn ni ffindo mas pwy enillodd y her yma yn gyntaf. Iawn. So, yn drydydd, mae... Ti'n gywir, Lloyd i lew, gyda 7 munud, 12 eiliad, pwynt 59. Yikes. 7 munud, amser hir. O'n i'n teimlo fyna. Oedden ni'n teimlo fel yma. Yn ail, mae fi. Gyda 6 munud a 14 eiliad, pwynt 26. Ni'n bron munud A ar ôl. just, wel, Cadi yn gyntaf gyda 5 munud, 49 eiliad. O'n i'n bell o flan chi!
Do, da A iawn. sa'n ni ddim wedi stopo gymaint ar y top, mae'n 4 munud, fi'n credu. Fi'n gwybod. Nes ti, Felly, da iawn Cadi. Ennill y her, ond shwt mae hynny yn effeithio'r sgorfwrdd terfynol. Lloyd, gwena. Fi ffili fi wedi colli gar. Mae'n oce, Lloyd. Achos ti'n drydydd. Gyda 25 o bwyntiau. Da iawn, ei. Ie, diolch, Yeah, no, James. really good, Wel, really good. diolch, James. Yn ail. Mae Cadi gyda 45. A fi sy'n gyda gyda 50 o bwyntiau! Da iawn, James. Diolch yn fawr. A dycha, dyma dy wobr di, merch yr urdd, mae dy ti wallet bach newydd i gadw dy arian di. Dy ti ffrind bach Mistar Urdd. Corog, Mistar A Urdd. hat bucket sy'n mynd ffito fi. Na, wel gaiad a'n lle ti, ond dod yn ail. Da iawn, bawr, ydych chi joio trip i Llangrannog? Chwarae fi wrth fy modd. Diolch yn fawr. A mae dyna hyd yn oed yn well bod Lloyd di colli. Yeah!